Fe nhw yw Heather Thomas. Fi'n perchenwraig i weithredfa Cywion Bach. Mae gyrfa yn gwybod plant yn yrfa arbennig. Mae'n lot o waith galed, ond mae'n hwylus a mae cael y iaith Gymraeg yn bonus fawr. Fi'n credu bod cyrsiau mewn gofal plant trwy gyfrwng Gymraeg yn bwysig. Mae'n bwysig iawn cael staff gyda sgiliau dwyieithog da. Mae tipyn o her weithiau i ddod o hyd i staff sy'n gallu siarad Cymraeg yn hyderus. Fi'n credu bod y Llywodraeth eisiau miliwn o bobl yn siarad Cymraeg erbyn y flwyddyn 2050. Dechrau gorau yw bod nhw'n cael Cymraeg o'r cryd mwy neu lai. Mae'n dod yn naturiol i nhw wedyn. Maen nhw'n dysgu mewn ffordd hwylus a mae'n mynd i fod o fydd i nhw yn y dyfodol bydd e'n dod yn fwy naturiol i nhw erbyn bod nhw'n cyrraedd yr ysgol wedyn fydd y sgiliau gyda nhw'n barod.